Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaq kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 31 mayo killamanta. Job p'anqapi hatuyupaynintaj kashan 23, huch'uyupaynintaj kashan 10. Chaywanpis sapa thaskisqayta pay yachan. Payqa imaynatachus kasqayta yachariyta munaspa tukuy imata ñak'arichiwan. Chaymantataj ch'uwa qori jina llojsimusaj. Kaypiqa Job nishan thaskisqayta pay yachan. Maypichus noqa purishani, maymanchus rishani, payqa yachan. Tukuy imata ñak'arichiwan, noqa yachanay tiyan, imaynatachus kawsakuna tiyan kay jallp'apatapi. Ñak'ariyqa kanqapuni kay jallp'apatapiqa, astawanpis sichus Jesucristo kashan noqanchispi, munakuywan kawsakusunchis. Sichus ñak'ariy kanqa kay jallp'apatapi, astawanpis kusisqa noqanchis kasunchis. Ch'uwa qori jina llojsimusaj nishan tatanchis yanapawasunchis. Chay ñak'ariyqa noqanchispaj kashan ch'uwa qori jina llojsimunanchispaj wakchishawanchis. Notapitaj nishan imachus jark'asawanchis cristiano carácter perfecto kananchispaj kashan noqanchis ukhupi. Qhawarinanchis tiyan chayta. Jesusqa chinkachiyta atinmi. Sichus apakunanchista munaspa cruzta astawanmi kallpachawasun, mana tukuchiwasunchu. Payqa qhechuwasun llasa q'epikunata. Chaypitaj Cristoqa llamp'u q'epeta qowasunchis. Manaña kanqachu llasa, pay qhechuwasunchis. Chayrayku atinikuna tiyan payman, kutipuna tiyan payman. Sichus noqanchis apasunchis chay cruzta, chayqa kallpachawasunchis. Cristiano caracterta allinta ruwananchispaj, paypaj jina payman qhaparipuna tiyan, mañakuna tiyan, orakusunchis. Munasqa tatay, qan kashanki jaqay janaj pachapi, chaymanta uyarimunki tukuy wawasniykita tatay. Qanlla yachakunki imaynatachus purikushayku kay jallp'apatapi, qanlla yachanki imaynatachus ñak'ariywan purikushayku, qanpaj jina tatay yanapawayku. Ama saqerawaykuchu tatay, astawanpis kallpachawayku qori jina tatay llojsimuyta munayku sumaj llimphu qallapi kashan salvacionqa tatay. Cruzniykiqa llamp'u q'epinapaj, qan apaqawanki chay llasa q'epeta. Perdonawayku tatay tukuy juchasniykumanta. Angelesniykita kachamuy Santo Espirituykita llank'ananpaj sonqoykupi, yachanaykupaj imaynatachus purina tiyan kay jallp'apatapi. Qanman atinikuyku tukuy sonqowan tatay. Kaykunasta mañakuyki Jesucristo k'acha sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.